We started way back, scan our neck, scan our loot. We coming from the shack where they leg into two. We were roaming the street, but song is not my popo. I told you it wasn't easy, my sister na Google. Cause we from the ghetto. We still holding it down, I'm a cheetah ghetto. We still holding it down, aba friends. Yani imali soba nayo, lengomtyholi yaziphambanisa, iyaxoka sova ngayo. Bazamile ukusixabanisa, bekhongothe hambayo. Benenjongo zosihlukanisa, beclaim abangenayo. Ungonqena ubamamelisa, lolwatha ndimringayo. Yonke into injalo, andihambi nabahambayo. Qalile umdlalo, ndibophela amadoda yayo. Asenziwa njalo, sibuya nentaka ekushiyayo. Ezizama